Favor, favor, oh favor, ndilengeza favor, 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 oh favor, ndilengeza favor, pamoyo wanga favor, banja langa favor, chito yanga favor, ndilengeza favor, pampingo wanga favor, tawi zonse favor, oh favor, ndilengeza favor. Ndula ndileno kondedwa omvera konse kumene muli, Heneleke Ichale mtumiki wanu believer lelo pa 19 May 2025 movie wa chiponyeponye. Believer, wiki ino Mulungu andisanze sanso akalungu ndili nchenjezo zinthu zimene zimagwesa. Believer, kuli zinthu zimene zimagwesa. Kudzikwa kuno anthu akusakala, kudzikwa kuno anthu akutha, kudzikwa lino anthu akuchoka pamaso pa Mulungu. Nemu wiki ino believer, pali zinthu zokwanira 8 and zitatu zokhudza kwambiri atsogoleri. 8 zonsezi zokhudza tonse ana Mulungu. Ndinako kutsimikizika mtima kuti tinenepa tidalitsika kwambiri wiki ino. Zinthu zimene zimagwesa, zinthu zimene zimampangisa wina kusakala, kuchoka pamaso pa Mulungu. Believer, sanditsutse kudali anthu otchuka mudamva kuti adagwa, ena amene ankalalikira kale mudamva kuti adadzisiya. Kudera lanuko kudali mayi wina upemphera kwambiri, lero moto uja udadzizira. Wina nkaimbira Mulungu kwambiri modzodza, inu nkumati munthu uyuyu Mulungu adandalisa. Tinena pano ali ndoti adagwa pamaso pa Mulungu. Chimapangika nchani, chimachitika nchani kuti anthu adzigwa? Tili nchenjezo zimenezi, musamale nazo, musamale nazo. Zilipo 8. Lero ndili nchimodzi mwa icho, chimodzi mwa icho mzimu onyozera zimene walangizidwa, kunyozera zimene walangizidwa. Mphwayi kusazichita, kusamvera, kunyozera zimene walangizidwa. Lero tifuna tuone mzimu wa Gehazi. Tiwerenge limodzi buku lija la 2 Mafumu chapter number 4, komanso tiwerenga chapter number 5. 2 Mafumu chapter number 4 verse number 27 mpaka na 30. Mau apamwamba, mkazi wa ku Sunemu ndi mwana wake. Verse number 27. Ndipo pofika kwa munthu wa Mulungu kuphiri, anagwira mapazi. Ndipo Gehazi anayandikira kuti amkankhe, koma munthu wa Mulungu anati, umuleke, pakuti mtima wace uli kumuwawa.
kuli kuwawa. Ndipo Yehova wandibisira osandiuza ichi. 28. Ndipo mkaziyo anati, ngati ndinapempha mwana kwa mbuyanga, kodi sindinati musandinyenga? Pamenepo anati kwa Gehazi, udzimangire mchuno nutenge ndodo yanga mdzanja lako, numuke. Ukakumana ndi munthu usamulankhule. Akakulankhula wina usamuyankhe. Ukayike ndodo yanga pa nkhope pa mwanayo. Koma amache wa mwana anati, pali Yehova pali inunso, ngati nkukusiyani. Ndipo ananyamuka natsata. Hallelujah. Tiwerengeso chapter 5 verse number 20. Gehazi alangidwa ndi khate. Verse 20. Koma Gehazi nyamata wa Elisa munthu wa Mulungu anati, taonani, mbuye wanga analekerera Naamani uyu wa ku Aramu osalandira manja ake chimene anabwera nacho. Pali Yehova ndidzamthamangira ndi kumulandira kanthu kwa iye. Tipemphere. Atate, mu dzina lodabwitsa la Ambuye wathu Yesu Khristu, ndinu Mulungu wabwino, Mulungu wamphamvu, osachitisa manyazi. Ulemerero upite kwa inu. Zikomonso chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Tili pano ana anu Jehova. Tiphunzitseni chapamtima. Timangirireni Jehova. Dzudzulani ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, tinasowana masiku awiri awa kona la munda, tagonjetsa, tapambana, chikho Yesu watenga. Ma intercessor munalipa maondo nkupembedzera. Nkhope ya Mulungu inatsagana nafe kuchikwawa. Tinali ndela lija kuchikwawa nsewopita ngati kwa chapananga m'mudzi mwa Fombe. Moto nayaka kumwamba kunatsika. Omasulidwa nkumasulidwa, obwera kwa Ambuye nkubwera. Titamaliza kumeneko nkubwera paja pabere udera lija la nchalo. Tidali m'mudzi mwa Biyasoni. Kunalinso chiphimbi cha anthu. Mamasulidwe achitika. Kusamuka kwa anthu kuchoka mufumu wa mdima kubwera nkuunika zachitika. Endi kumwamba pate yachitika. Bible nakuti moyo umodzi. Believer osati khumi. Munthu mmodzi akangotembenuka mtima kumwamba kumakhala pate. Kumakhala chimwemwe chifukwa cha wina amene achoka mufumu wa diabu nkolowa mufumu wa Khristu. Endi mulendo umenewo wakhala ulendo waphinduka mbiri mufumu wa Mulungu. Ana Mulungu amene munayima nafe mpemphero. Ana Mulungu amene munasala kudya. Mulungu akudalitseni. Mulungu akupambanitseni. Mulungu akumbukire nyengo zanu. Pitirizani kukhala opembedzera. Pitirizani kukhala otsitsa ulemerero. Chimene chinchosowa kwambiri masiku amene tilinawo ano. Tagonjetsa, tapambana. Chikho watenga Yesu. Chikho chija watenga Yesu. Mamuna Yesu wapambana. Chikho watenga Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wiki ino kuchididi
mudzwako kumapiri uko boma la Nsanje yomwe ino ya malire Malawi ni Mozambiki mapiri kumazizira kwambiri kumeneko kumakhala ngati ku Blantyre onga ngati siku Nsanje mananchesi amadzala kumeneko peyala mukayipeza kumeneko anthu kumadabwa ndi boma la Nsanje chakumapiri choncho tikamaliza mitundamo tikhaso ndi malo awiri kutsikiranso pa Nsanje boma penipeni pa Nsanje boma penipeni ne wiki ino imeneyoyo ana mulungu enati munati dzidzimusa mudzituza patali kuti tidzikankhira kwakuya mpemphero pemphererani chididi pemphererani soni Nsanje pa boma fire vangeli tigwire ntchito pamene uli usana chifukwa usiku kubwera ntchito iyi sidzagwirikayi. Sabata yatha tinasiyana makamaka pompa nkura mu topiki ija ya nkhawa ndipo takhala tikunena kuti ndi zinthu ziti zimene tingayendemo tingachite kuti tidzigonjetse nkhawazo. Inali sabutopiki chabe chifukwa phunziro lathu ndi movie ndefe tinadzona nkhawazo kuti momangirira tingadzigonjetse bwanji tikhale apemphero ndi kusala kudya. Believer ndinako kutsimikizika mtima kuti tadalitsika talimbikitsika sabata yatha chifukwa Mulungu avumbulutsa zambiri zinsinsi zochuluka titani nkhawazo ndiye zilipodi anthu akudzikhweza ena kuonda nadzo nkhawazo ndefe tinaona ife mapanadolo kodi ni ma-injection ati amene tingadzibaye kuti tichire kumatenda nkhawa. Then sabata yatha Mulungu anavumbulutsa kuti titatenga ichi titachita ichi ndiye kuti nkhawazi tidzipitikisa and chimodzi mwa icho tinatsindika mudzipemphera mudzisala kudya kanadzo nthawi zopemphera pamaso pa Mulungu kudandaula sikumasintha kanthu kulira sikumasintha kanthu koma kupemphera pa nyengo zimene ukumana nazo kupemphera pamaso pa Jehova monga Isaac amene adapembedzera mkazi wake chifukwa choti adali wosabala idali nkhawa yayikulu kukhala m'banja around 20 years koma opanda mwana nkhawa yayikulu koma chimene adachita Isaac adali ndi nthawi zopembedzera nthawi zosala kudya akuti adapemphera Labeka adatenga pakati. Mudzipemphera kuti mupitikitse nkhawa mudzipemphera kuti zilongosoke. Wiki ino Believer tifuna tisuzumire tifuna tiphunzire nchifukwa ninji anthu amagwa chikusakaza anthu ndi chani chikupulula anthu pamaso pa Mulungu ncha chikuapangitsa anthu kugwa nchani. Dziko ndimati ndilisakhalele samala pali zinthu zimene zimagwesa pali zinthu zimene zimakuchosa pamaso pa Mulungu pali zinthu zimene zimakupangisa kuzilala moyo wako wakuzimu kutha zilipo zambiri ndati zilipo 8 and dzinazo tizichita kuziphatikiza tsiku limodzi ukambe na zinthu 4 pena ukambe na zinthu 3 kuti ndi masiku 5 amenewa dzigwirane chifukwa zonse zimaliza wiki ino. Lero tikuyala maziko ponena kuti mzimu wa Gehazi onyozera malangizo ndi umene anthu ambiri wagwesa. Mzimu wa Gehazi onyozera zimene Tate alangiza anthu ambiri adagwa. Mzimu wa Gehazi wadya mfulumira anthu ambiri wagwesa. Mzimu wa Gehazi wasakhazikika anthu ambiri agwa nazo. Mzimu wa Gehazi onyoza zimene Tate anena anthu ambiri aonongeka. Mana Mulungu munthu wamkulu akati ichi nchoyipa
Munthu wankulu akati usagwire, usagwire. Munthu wankulu akati usapite, usapite. Koma dziana dzalero dza mzimu wa Gehazi. Waye akuletsa. Ndifuna ndichite test, ndifuna ndiyese. Ambiri asakala, ambiri atha, ambiri avulala, ambiri aonongeka. Mzimu wa Gehazi onyozera malangizo. Zidakhala bwanji mwapaza kwambiri. Elisa ndi Gehazi. Elisai ndi tate. Adali ndi mwana spiritual son Gehazi. Ankapita naye kulikonse Gehazi. Ankakhala naye nyumba imodzi Gehazi. Ankantuma zinthu zina Gehazi. Mwana uyu adali ndi mzimu osamvera, mzimu onyozera. Pena kumantenga ngati tate akalamba, pena kumantenga ngati tate wake sakuganiza bwino. Ndimafuna ndinene ananu, muli ndi atate abwino koma ngati simusamala musakala. Muli ndi spiritual father wabwino kwambiri koma ngati simumumvera mutha mukalibiriwiri. Mugwa. Tate wanu wabwino kwambiri amene kumwamba mangwirisa ntchito. Koma ngati iweyo susamala naye tate amene, ngati iweyo sumvera chimene tate wako akunena, zedi usakala. Anthu akudabwa. Timakuonani mukuyenda ndi Elisa. Lero muli zindi Elisa. Kwachitikanji chifukwa anthu adabwa basi, chifukwa akuona khare. Chimene udali dzulo si chimene ukhale lero. Anthu akudabwa, ende oyamba kudabwa dzikudabwa ndi anako, pena dzikudabwa ndi mkazi wako, kapena mamuna wako. Dzikudabwa nyumba muno. Dzakhala bwanji mzimu wa Gehazi osamvera, mzimu onyozera. Mwana Mulungu, tsiku lina Elisa adali nyumba mwa mkazi wa Sunemu. Ende mkazi wa ku Sunemu adachita kambirana ndi mamuna wake kuti munthu amene amadusa pano amunanga ni munthu wa Mulungu, amene timmangire nyumba, amene adzigona nyumba imene, tiyikemo dzakudya nyumba, tiyikemo mmene mokama, agone mmene muchifuka ndi munthu wa Mulungu. Mamuna ake adamvera zimene mkazi wakeyo adanena. Adamanga nyumba believer upstairs pamwamba pa nyumba ina yodula nyumbayi. Adamparusa Elisa endi cholinga cha banja ili amene ankafuna kwambiri ndi Elisayo. Koma chifukwa chakuti Elisayi saenda ekha, Elisayi ali spiritual son Gehazi mpata udampeza kuti akhozokhala nawo nyumba iyi. Koma banja iyi chidwi chawo sichidali pa Gehazi, chidwi cha banja ili chidali pa mtumiki wa Mulungu Elisa. Chifukwa chodzipanga connect ndi Elisa, Gehazi adagona malo apamwamba. Pali message apa. Anthu amene Mulungu adakupasani mulumikizane nawo, anthu amene mukakakamira mudzagona nawo nyumba yapamwamba, anthu amene mukakakamira zedi mudzauluka nawo, anthu amene mukakakamira amene Mulungu adakupasa. Ndikunena kuti nkakamireni Elisa wanu, nkakamireni mudzakhala pa tebulo ina ya ulemerero. Nkakamireni Elisa wanu, nkakamireni, ndikuti nkakamireni ndi manena sabata yatha. Nkakamireni Gehazi. Adadya nawo zonuna, adagona nawo malo pamwamba, adakhala nawo nyumba pamwamba, adadya nawo dzoka zingira, adadalisika nawo limodzi. Koma pa iye padali mzimu onyozera. Malemba anena kuti adadya nyumba, adamwitanisa mzimayi, tabwera kuno mzimayi, uli nchosowa chanji? Mzimayi adanena kuti ndimakhala pakati pa abale anga. Nyamata uyu adanena kuti atate, zikuoneka ngati chibwerereni pano mwana palibe. Mzimayi uyuyu mwana alibe. Tate anati chaka chammawa nyengo ngati inoyo udzakhala ndi mwana. Koma nkuti mzimayi atakalamba, moti message imene sidalandilike,
koma Mulungu akanena mayi uja adayembekezeradi mwana uja adabadwa mwamuna mopasa kwa mpiri mwana Mulungu. Elisa ndi Gehazi adakwera mphiri kukapemphera, ali mphiri kukapemphera mwana uja adambadwala malungo. Atangodwala malungo mzimayi adamtumizira uthenga mwamuna wake adali kufamu. Kenako zakhala bwanji adi mwana adapita kaona atate wake zidamwambira konko malemba onena kuti atafika m'mudzi mwanayi sizidalimbe adamwalira. Chimene mzimayi adachita adangotenga maliro kayika nyumba imene ankagona Elisa ndi Gehazi. Kenako nkumuza mnyamata ndikweze tathamangira kuphiriko. Adakwezana masiku ano kuna kuti adangotenga galimoto awapita pa galeta ndi adaona kubwera patali akuthamanga mzimayi misozi ili patsaya. Elisa pomuyang'ana mzimayi amadziwa kuti china chake chachitika. Ndi akuti atabwera mzimayi uja kutsika pa bulu wake, kutsika pa galeta pake ndi kudzagwa pa mapazi a Elisa. Pompo Gehazi kubwera kuti ankankhe. Anyamata enu mudzisamala, osamakonda kukankha. Osamakonda kukankha. Gehazi sadachedwe kumona mzimayi ali pa myendo pa Elisa, pa pasi a Elisa. Gehazi akubwera kuti ankankhe anthamangise. Ndi Elisa kunena kuti muleke mtima chokuwawa kwambiri, muleke. Ndi Elisa nakuti Mulungu sadandiululire bwanji chinthu chimenechi. Ndimafuna ndilimikise mtumiki nzanga. Zilipo dzina Mulungu amakhoza kusakuza sikuti wagwa. Chifukwa ena amaso usiku dzikuchitika lero sindadzilota usiku kuteko zilipo zina Mulungu akhoza kuchita usakusa udzingodabwa nazo. Elisa dali mtumiki wa Mulungu. Elisa wadzozedwa koma Mulungu sadamuwuze kuti mwana wamkazi yakumwalira. Mulungu sadamuwuze kuti pamene kupita kuphiriku mbuya muno mukhala maliro. Ndi Elisa akulankhula, Yawe sadandiwuze chinthu ichi, kumwamba sadandiwulule chinthu ichi. Mzimayi polira pa mendo ya Elisa atagwa pansi pa mapazi. Baibulo linena kuti akumfunsa mtumiki, ndidapempha mwana ine panga kudali ndikusamalireni basi, kukumangirani nyumba kwa ine zidakwana kutumikira Mulungu. Koma nokha mudanena kuti chaka cha mawa udzabala. Ilipo tsiku ndidabwera kuti mimba yanga yauma, ndidapemphako mwana chikundibwereka ndi chimenechi. Mwandipatsa mwana ndakhalaye nthawi yochepa mwana udzaswafa. Pano ndabwereranso ngati panda mwana. Bora ndikadakhala osabala, osati kubereka mwana nkumwalira, chimenechi chandiwawa. Mtumiki, mwatseguliranji mimba yanga. Mtumiki, bora mwanayo akadapanda kupezeka. Ndili ndi mawu ine kwa mzimayi uyuyu, sakundilankhulira bwino. Kupezeka kwa mwana sikolakwika. Bwanji akadangobwera ndi vutoyo kuti ndithandizeni, mwana wanga wafa. Ndili ndi zilangizoni ndi mzimayi sukulira bwinoyo. Nthawi zinanso mzimayi sitimalira bwino. Malilidwe ena wamubweresa mkwiyo. Ndiyamika mbuye kuti Elisa dali ndi mtima wogwira. Kulira ukuku ndi aneneri alero akhoza kuyambana kuopsa. Koma ndiyamika mbuye kuti mneneri uyu Elisa sadadziwerengere. Ndidakupempha mwana. Iwe ndidakupempha mwana. Kulira misozi ikugwa. Bora ndikadakhala osabala, udadya, udakhura, wekha udamba kulubwa, udzakhala m'mimba, udzakhala mwana, ndakupemphani mwana. Amama, zinthu zikalimba tidzilira bwino, zinthu zikavuta tidzilira bwino. Amene mukumulankhulayi munthu wa Mulungu, amene mukulankhula naye munthu wa Mulungu, amene anapemphera kuti mimba ipezeke ndi ameneyi, amene angapemphere kuti mwana uchauke kwa akufa ndi ameneyi. Mulankhuleni bwino mtumiki. Haleluya. Baibulo kunena kuti pompo adamuwuza Gehazi, Elisa kundidalitsa, afuna kuti mwana aphunzire ntchito. Ndi amuwuza Gehazi,
mudzimu mwachitika maliro, mwana wa mwalira watisiya nsanga urenge ndodo yanga, nyamuka upite uchoke pano osalankhula mpaka na nyumba imene tinkagoneche. Waikumbukira ti Yesu wina akakulankhula usomu yanke, wina akakupa samoni usomu yanke, tenga ndodo ithamanga maliro akakhala muyo. Gehazi adaitenga ndodo, adalangizidwa koma mwana uyuyu ngonyozera malangizo, chifukwa ine ndidabwisa. Atapita palibe chimene chidachitika. Believe atapita Gehazi maliro sadadzuke. Ndiye kuti zimene adamulangisa tate wake sadachite. Believe ndiye kuti nyamata uyu atatenga ndodo adayamba matukutuku. Atatenga ndodo ndiye kuti ankaenda msewu nkumauza abale masowera ndodo ndatenga injarare ulendo uno kuregu kuli maliro kwa nzima yolemera tukaukitsa ukufa kumene. Anthu edi pano tikupita pompano mana mumona utuluka nyumba. Anthu muyamikireni Gehazi apita kautsa maliro. Zimene dzapangisa anthu ambiri kugwa nzimenezi. Tate akalangiza uzisunga malangizo. Tate akalangiza uzienda zimene tate wako alangiza. Tate akalangiza usamachite za mmutu mwako. Tate akalangiza usamapikisane naye. Tate akalangiza usamatsutsane naye. Tate tiyana tambiri la mwana musamapikisane ndi atate yanu ndi tsoka. Mudzimva zimene atate alangiza, mudzasungika mutumiki, mudzasungika pa gurupu, mudzasungika kumpingo, mudzasungika kudziko. Gehazi adamba nyada nayo ndodo. Gehazi adamba kwauza ena. Gehazi kwapeza ena mwina safuna kubula alo mwayona ndodo mwayona wakautsa maliro. Nduganza kuti adali kuyenda mkuthamanga muna nkumayi mpaka nyimbo kachi wakautsa maliro. Kodi Gehazi banja kwafa munthu uku wakautsa maliro. Pompano mukamona nyamata amba kuyenda wakautsa maliro. Adafika nyumba mucha. Ufika nyumba mucha, utenga ndodo icha, uyika pa mwana omwalira. Mwanazi kuinyamula kuitembenusa, menyesa mono jazi akanakuka bwana. Kuitenga ndodo, kuikwesa mwamba, kudzailegesa mwamba mucha, kudzaumenya maliro ja. Mwanazi ndoganisa kuti adaitengaso ndodo ndikuchita kuiponya mwamphamvu. Ndi nkunte kuteku ntembo umene udamenyedwa kopya ndi Gehazi. Kumenya samwana akadakhala kuti mwana ingwamoyo akadalira kopya ndi ndodo. Kuponya ndodo jo mveka kuti kubanga tuko kuitengaso kuiponyaso kumenyesa. Ntembo huu supuke ntembo umene huu ndi Gehazi. Menyesa umvetsera mwana mpweya palibe. Menyesa umvetsera mpweya palibe. Mzimu wa Gehazi onyozera. Ndema Mulungu anena kuti mzimayi adankakamira Elisa kuphiri. Olo maruma nyamata wanu inu simukusala. Pali Mulungu. Olo maruma Gehazi sindikunkhulupirira. Pali Mulungu. Ulendo wanga kuphiri kuno sindabwerere Gehazi. Pali Mulungu. Tieni tonse titsagani mukawerenga malemba kuti mzimayi adankakamira Elisa. Tieni Gehazi patsogola kuthamanga ndi ndodo. Elisa mzimayi uyuyu ndi nyamata uja akubwera pambuyo. Zitamulephereka, zitamchimwa Gehazi, malemba unena kuti adabwerera ndodo ili m'manja kukumana nawo pansewu gululu akumfunsa auka mwana. Akuti tate mwana amene angauke nsodi.
Mena fera mafera ranga ugenso. Hallelujah. Mwana samfera maliro anga dzuke ndiwe. Mwana samfera unga utse maliro. Mwana samfera ndangara mene masambisa maliro. Maika nyumba ya pamwamba. Gehazi anga dzuse maliro. Mwana samfera. Mwana samfera sizimaenda. Mwana onyozera malangizo sizimaenda. Akuti tate mwana mene anga ugeya. Ndaimenya sandodoi. Ndanthidzimula kangapo konse. Olo kugwedezeka. Olo kuona kuti mwina mwache pali chiyembekezo. Ndagwira pa mtima olo kugunda palibe. Kugwira mphapa mwache mumulizi. Ndipo mene mtembo waumira uli gwa. Umene unkofunika bokosi basi. Tikangogwirira. Tate tikangogwirira. Elisa kuti konko. Atafika Elisa. Adayamba upembedzera. Tate ali ndi njira. Adaika ndodoicha. Akuti kupepera kupita uko kubwera. Pita uko kubwera. Ndiye kumamba kudamuza kuti ukusweka onda kuti uchite kutsamira mtembo. Hallelujah. Mpaka maso ndi maso nalengeza cha moyo. Zinthu zimene nene ampira kugwa nazo. Pemphero iyi yapakamwa mpaka adapemphera ndi Elisaika. Adapemphera ndi Elisaika. Mukadzamva ena uzoti basi tagona. Ndifandi kupemphera mimba ndi mimba. Pakamwa. Mphuno ndi mphuno. Zithabwino apa. Endi maliro awa. Ndi nyamata uyu. Elisa mamuna. Omwalirayo mamuna. Ngati adali kutha kumugonera kumutsamira. Adali mamuna nzache. Dzudabwisa lero. Mzimayi ndamene kugoneredwa. Pakamwa. Vumbulutso iyi idali ya Elisa yokha. Izi tikambirana kutsogolo kuso. Ndi zina zaizo zimene zakupesa tumiki ambiri. Chapter 5. Mwana usamvera ngati. Pabwera Naamani odwala achiritsidwa. Afuna pereke mphatso tate kukana. Gehazi kuti nsizona. Angapande kulandira mphatso. Zochokera kwa Naamani. Ochokera mdziko lija la Aramu. Ine ndipita kuti akandipase. Mwana uyu adazembera tate yake. Mwana onyozera malangizo. Upita kamuza Naamani bwanja tandituma. Kubwera alendo awiri. Tiganizireni kuti alibe chochita. Mpaka na Naamani adatembenuza galeta. Nampasa mphatso inyamata Gehazi. Nkubwera nazo nkudzibisa. Tate wake adamfunso dali kuti akuti sindayende ndidali alaundi. Tate akunena kuti ndidakuona ndidakuperekeza. Zimene wachita ndi Naamani ndaona. Mene nkatembenuza galeta ndaona. Tamvera Gehazi. Nthawi ino si nthawi yolandira mphatso. Nthawi ino ndi nthawi ya pemphero. Nthawi ino zimene wachita zinzosayenera. Sindakuza zimenezi. Nyamata wonyozera. Nyamata osamvera. Khare ya Naamani ibwere baiwe. Dziko apangisa anthu kugwa kudziko kuno. Kunyozera malangizo. Kunyozera malangizo. Muli pa gurupu ya bwino kopya. Koma kunyozera. Simumachita zimene mumalangizidwa. Muli ndi mtumiki wa Mulungu wabwino. Koma kunyozera. Simumachita zimene iye alangiza. Sabata yatha timana kuti mwakakamire azitumika amene ali Mulungu. Davide adapita kwa ndani? Adapita kwa Samuel. Elisa adankakamira Eliya. Ataona Mulungu pa iwo. Now, enanu chisomo chimene chidakupesani. Koma muli ndi vuto. Mumanyozera malangizo awo. Mumanyozera zimene akulangizani. Eliya atamuza Elisa kuti undiyang'anitsitse sadanyoze. Adayang'anitsitse. Akundidabwisa Gehazi. Tate wache kumuza kuti sitikulandira kanthu Naamani abwerere nazo zake. Koma chimwana chosamvera chidathamangira kukatenga zinthu. Kuti kudzana dzambiri dzasakala, dzana dzambiri dzili ndi khate, dzana dzambiri dzatha, dzana dzambiri dzagwa. Kunyozera chinzimu cha Gehazi. Usalankhule pamene chikulankhula. Usapereke moni pamene chikupereka moni kwa wina aliyense.
maso mwamwa iyayi mpamene chikuchita maso mwamwa banji ukuja mfulumira Gehazi fatsa ukapeza banja fatsa koma kungupeza mamuna lero kuvula pompa chinzimu cha Gehazi choja mfulumira dzana zambiri zikusakala zimene zikwagwesa anthu chimodzi mwa icho mwa zinthu 8 kunyozera kudelera chinzimu cha Gehazi. Mumamvera Atate anu akanene, mumamva kama mangopikisana Atate yayi zimene munthu ankula kuzona atakhala pansi mwana ngakhale atakwera mu mtengo sangazone. Tamamverani zimene Atate anu akulangiza, tamamverani zimene abusa anu akulangiza, tamamverani zimene bishop akulangiza. Adazona Mulungu avumbulusa yendani muzimenezo ende moyo wanu wauzimu udzakhala wamphamvu ende mudzakalamba muli ndi Yesu, mudzakalamba muli ndi kudzodza, mudzakalamba Mulungu mukuyenda naye. Koma ngati si choncho musakala mutha mugwa muyiwalidwa mukalibiliwili usamanyozere zimene ulangizidwa. Mawa mundilondole ndili ndi zinthu wikino. Atate chinzimu cha Gehazi ndikuchidzudzula pa mwana wanuyo. Out right now. Chinzimu chodya mfulumira. Out right now. Chinzimu chosamvera. Out right now. Chinzimu chonyoza. Out right now. Mpaseni mzimu omvera zimene alangizidwa zonse zochokera kwa Elisa Atate wace adzidzisunga kuti akalambe ndi inu. Mwa Yesu Kristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.